Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws. Ua zoo siab ntau na, lub caij nyoog no rov tau los mus ntsib nej, es kuv yuav rov qab los muab tej tshuaj piav tuaj pub rau nej sawv daws tau coj los mus siv ua kev paub rau nej txuas mus ntxiv yom. Mas ib tsoom phooj ywg, hais txog tshuaj siv no nws muaj ntau ntau yam, ib txhia nws kuj yog tshuaj cog, ib txhia nws kuj yog tshuaj qus, ho ib txhia nws kuj yog los rau ntawm tej tsiaj, nws tej tawv pom los puas yog pob txha tej yom, mas nws kuj muaj ntau tsav ntau yam uas yuav los mus ua tshuaj kho rau thaum peb muaj ib tug mob na. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsob ntoo nej pom no yog tsob peb hu ua tsob nyab no yom. Kuv xav tias tej zaum nej yuav hu ib yam nkaus thiab, mas lub caij tam sim no nws tseem txi ib co txiv zoo li no na. Twb npaj siav lawm yom, cov txiv no mas nas noog nyiam noj heev li, ho peb los yog noj me me kuj noj laib thiab yom, ho yog koj noj ntau no nws yuav qaug thiab os, nws tsis zoo noj ntau na. No mas ib tsoom phooj ywg, yuav tsis pub kom nws nkim lub sij hawm mus yom, kuv yuav muab tsob nyab ntawm no coj los qhia hais txog ua kev siv tshuaj kho peb tus mob na. Mas tsob uas nyab ntawm no, lub sij hawm thaum uas yog koj ua tej tes taw nws txhauj nws qis yom, es koj mus ntog puas yog hais tias muaj tej me nyuam yaus tej nws ho lam mus dawm ntog los yog poob ntoo poob tsheb tej yom, nws qis tes qis taw lawm, es nws mob mob no na. Mas lub sij hawm ntawd koj yuav tau mus de cov nplooj nyab ntawm no coj los mus qhwv. Koj mus xaiv tsuas yog daim nplooj nyab xwb yom, daim laus daim mos los yeej tau na. Coj los mus qhwv tsoo mos mos ces koj yuav tau muab xwv rau hauv lub qhov cub kom nws kub lug los puas yog tias nws siav na. Ces koj mam los muab puab rau nws qhov mob ntawd, muab ib daig khaub hlab coj los mus qhwv rau. Mas cov nplooj nyab no los nws kuj yog no zoo kawg li thiab, yog lub sij hawm thaum koj tsis muaj tej tshuaj uas kuv twb muab qhia ua ntej rau nej ntawd lawm na yom. Mas nws zoo kawg li na. Cov laus uas puag thaud ces lawv yeej tsis muaj tshuaj, tsis paub mus nrhiav tshuaj qhov twg yom. Tsis muaj tsev kho mob los puas yog kev tsev kho mob nyob deb deb, peb Hmoob no mas nyiam nyob rau puag pem tej roob toj siab xwb. Ces tej yam mob me me li no xwb ces ho tsis khua peb tuaj mus rau puag nram tej tsev kho mob uas yog nyob rau hauv nroog yom. Ces tej niam tej txiv lawv kuj muab cov nplooj nyab no coj los mus qhwv xwb, mas nws kuj zoo kawg li thiab. Es muab qhia li no tuaj rau nej sawv daws, yog tias ho muaj tej me tub me nyuam mus ntog los puas yog tias ho qis tes qis taw no los ho muab cov nplooj nyab no coj los mus qhwv na. Ib qho ntxiv, peb cov uas me nyuam xws li cov tam sim no los kuj ib yam li cov thaum ub thiab yom. Muaj qee leej qee tus mas nws nyiam nyiam mob pob kev txhab rau ntawm tej tes tej taw tej nraub qaum, los puas yog txoj ntau yuav mob rau ntawm nws tej taub hau na. Mas txog cov kev txhab ntawm no nws yuav mob tej lub loj loj yom, loj li taub tes taub taw, ua rau koj tej plaub hau nws hle tag, nws yuav huam tas ua kuj yim tuaj los nws yuav ua dua thiab yom. Mas koj muab dab tsi pleev los nws tsis zoo. Mas koj yuav tau mus muab tsob nyab ntawm no yom, koj nqa riam nqa txuas mus txo nws daim tawv ntawd. Ces thaum ua daim tawv ntoo no nws to lawm ces nws yuav tawm ib co kua mis los mus yom. Ces koj nrhiav ib lub tais mus rau yus kua mis no na, rau yus kua mis ntawd kom nws nrog tau ib qho ntau tsawv. Ces lub sij hawm ntawd koj yuav nqa cov kua mis ntawd coj los mus pleev rau koj tus me nyuam mob los puas yog tias koj lub kev txhab ntawd na yom. Los puas yog pleev rau tus me nyuam ntawd lub kev txhab yom, koj pleev li ob peb lwm xwb ces lub kev txhab ntawd nws yuav qhuav tuaj lawm na. Mas cov kua mis roj nyab no nws yog ib co kua mis uas zoo heev li. Mas tsis paub tias seb nej sawv daws nej ho puas siv li ntawd puas tau coj los mus kho thiab yom. Mas cov neeg uas nws mob pob kev txhab no no mas lub zoo lawm los nws mob lub tuaj nws pheej ua li ntawd na. Ces yog nej cheeb tsam chaw ho muaj tsob ntoo ntawm no, ces kav tsij muab cov roj ntawm no coj los mus pleev na. Nws yog ib co roj uas ntxim kawg li. Yog tias mob pob kev txhab li hais ntawd xwb mas nws ntxim heev li yom. Nco ntsoov yog tias cheeb tsam ntawm koj ho tsis muaj no ces koj yuav tau mus nrhiav rau nram tej kwj ha, tej qhov av txias tsawv nws thiaj li yuav muaj cov ntoo no yom. Mas txog cov ntoo ntawm no nws muaj mas nws yuav muaj ntau ntau li, koj muab riam muab txuas tws kiag daim tawv xwb ces nws yuav ua txia kua, yuav tawm cov kua ntawd tuaj. Ces thaum no koj mam li ce, mam li nqa cov kua ntawd coj los mus pleev xwb yom. Mas kuv yuav muab nws qhia li no tuaj pub rau nej sawv daws ua ib qho kev paub. Xuab ntaus mas nim no peb tsis tshua mob heev lawm yom, muaj qee leej tej zaum nws kuj tseem yuav mob thiab na cov me nyuam yaus me. Es muab qhia li no tuaj pub rau nej sawv daws, yog hais tias nej ho muaj ib tug mob zoo li ntawd los kom nej ho paub coj los mus siv thiab yom. Mas nws tsis yog tias yuav pleev lub pob kev txhab ntawd xwb, yog tias koj muaj tej, nim no koj tej nqaij tej to qhov twg es nws tseem ua lub pob es nws tseem ua lub kev txhab na yom, es zoo li nws tsis txawj nqawm los koj cia li muab cov kua mis no coj los mus pleev los nws yeej zoo ib yam nkaus na. Nws yeej zoo ib yam nkaus li. Es tej tshuaj uas kuv yuav muab tham los yog qhia tuaj pub rau nej sawv daws nws tseem muaj ntau ntau kawg li yom. Tiam sis mas hnub no kuv tsuas muab tham los xaus tseg li no xwb. Es ib tsoom phooj ywg zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov uas twb txhawb nqa kuv los mus lawm yom. Es yog tias leej twg ho tsis tau txhawb nqa los tsis tau kos like kos tiv tam rau kuv los yog niam rau kuv ntawd no los thov nej ho pab txhawb nqa thiab. Ib qho nws kuj yog ua kev ceeb toom lub sij hawm thaum uas kuv muaj tej tshuaj tshiab tso lawm, es nws thiaj yuav ceeb toom rau koj yom, es koj thiaj tau muab tej tshuaj no coj los mus mloog ua kev paub, tus pov hwm rau koj tsev neeg los yog koj tus kheej yom. Es kuv tsuas muab tsob tshuaj no tham los mus xaus tseg li no xwb na. Thaum kawg no zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws yom, lub caij nyoog los yog lub sij hawm los koom mloog kuv thaum pib los mus txog rau lub caij nyoog no. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li los sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog tsob tshuaj tshiab tom ntej no.